Аллагьас гьаз бицаралда гӀамал гьабизе нилъее тавфикъ кьеги. Гьанже цо дица диргоги бицина унти. Гьале имамзабигиха, гьазулги батиларищха, нижер росулъ, диналъул вацал ва яцал, жеги дибирас абураб жо цониги нижер руччабахъ гьабун бажаричӀо. Киданиги гьабизеги гьабичӀо гьез дица абураб жо, гьабизе ракӀалдаги гьечӀо гьезда. Гьабулел бихьиналги гьез гьабизе риччаларо. Чи хвараб меха дихъе ахӀун, гӀенекке нуж дица бицунеб жоялъул. Чи хвараб меха дихъе ахӀун бачӀуна бихьинаца, дуца хадуб жо бикьуге абуралъул, доца бикьизе ракӀалда гьечӀилан абун. Хоб бухъун бахъиналде, гьав бихьинчиясул пикру гьал руччабаца щиб гъоз гъоси гьабулеб, гьагъадигӀан цӀакъищ, вац, ниж хӀинкъулел лъаларо. Гьагъаб рагӀиги бицарав, зодоги гӀодоги гӀунтӀулев бихьинчиясул рагӀиги батичӀого, чи вукъулеб заманалъ гьадаб бакӀалда бикьи жо бачӀуна. Гьагъаб рагӀиги бицун, гъоб бицараб рагӀиялъул жавабищ кьолареб бихьинчияс, гъоб кьезе руччабаца иш толаре? Бицеха нужеца дица абураб цониги гьабураб жо. Дица нужеда гьарула, хаб бищун бигьаяб жо, гӀолохъаби хӀалтӀизеги рахъуна, мажгиталдаги хӀалтӀула, къватӀиреги рахъуна, нилъер хобалазул сури бихьули. ТӀаде бижизе щолеб бугеб хер бихьули. Дол хобалги рацӀцӀун доб 100 нуха нужеда хасалихъеги, ихдалги. Гьадаб хобалалда нилъер умумул руго. Гьадал чагӀи нилъер, нилъ ратиялъе сабаблъун ккарал чагӀи руго. Хобалазе салам кьураб мехалъ салам буссинабун гьечӀо ГӀали асхӀабасул заманалъ, радияллагьу гӀангьу, хобалаца, щайилан абураб мехалъ, жодор тӀад чороклъи бугилан абун, гьеб къагӀидалда нилъеца эбел-эменги тун, нилъеца гӀадатал гӀунцӀулел руго. Гьедин батичӀунани гьечӀилан нужеца абе. Дица батӀияб, дова мукъуркьа босун жо дица бицун гьечӀо. Масала, гьале гьал гӀалимзаби, дун хварав заманаялъ дир чӀужу рокъоса къватӀи яхъине бегьулищ 90 къоялъги? ЛъагӀалабаца ралел чӀегӀерал рукӀунищ? Нужер чӀегӀерал гурдал лъикъваригӀун руги. Гьебищ шаригӀат? ШаригӀаталъ чӀужугӀадамалъул гӀиддал абулеб жоялъул магӀна буго, якъуца холей йикӀун чедалъе рокъоса къватӀи яхъин гурони. Росо сверулел рихьула. Гьеб гуроха шаригӀат. Херав бакълъухъа Бадрунасул чӀужу чакар нужеда лъала. Гъов Бадрудинги хун хадув гъой щвараб мехалъ, гъолъ абулеб буго, хабатӀе иницин эхеде инчӀила шаригӀаталъ изну кьоларелъул. Нилъ хабатӀе хьвадула. Нилъ хабатӀе хьвадизищ абулеб буго нилъеда, гьедин гури шаригӀаталъ абулеб буго, гьале гьал чагӀи цере. Гьеди-гьединаб жуги дубе рехун. Нилъеца гьабизе кколеб жуги дубе рехун. Гьабизе кколел тӀаде руссун ру. Цоги гъоркьиса, ГьитӀин МухӀаммад, нилъеца Ражаб, ШагӀбаналъ гьале гьал чагӀиги цере, ункъо-щуго-анлъго авал мажгиталда, АлхӀам-АтихӀату малъизе чагӀиги тун, гьал чагӀи хьвадулел рукӀана. Гьаб Аллагь школалъул мажгиталда ахиралда кӀиго чӀужугӀадан хутӀана. КӀиго чӀужугӀадан хутӀана. Нуца суал бачӀун, гьаб суалалъ жаваб дица гьасухъе кьечӀо, дица кьезе бугинеха жаваб. Щиб амма гьаз хъвалев гьаниб, гьадимала, эбел-имсул ва гӀагарал гӀадамазул хабатӀе ине бегьулищила? Щиб цӀализе? Нужеда АлхӀамги лъаларелъул, АтихӀатуги лъаларелъул, Къулгьуги лъаларелъул, дуба Библия иш цӀалулеб дуба? Нуж дуе щибизе уне? АлхӀам-АтихӀату цӀализе лъалев дица абур меха. Дуба цӀалулеб щиб букӀуне? Щиб гьабизе дуре? Щиб гьабизе хӀебдаса рачӀаралги, росулъ тӀара-ахадасалги данделъун, дур яс абун йигищ, гьав цоясе чӀужу ячун йигищ, гьодов цо гьабунищ гьагъаб жо бицине? Гьеб жо гурунани, гьеб гурони, эбел-инсул хабатӀеги ине бегьула, бихьиназда рихьулареб заманаялъ, гьазги бицина имахалъ, гьеб, бихьиназе квалквалечӀеб заманаялъ, щай бегьилареб, хабатӀе зияраталъ ине букӀине, бихьинал дандехун, гӀадамал къватӀир рахъунеб заманалъ гъодин ине кин букӀунеб? Гьале гьагъаб къагӀидалъ нилъ рачӀинчӀо, нилъеца лъазеги гьабичӀо. Гьанже нилъер какалъул щибха ккара? Нилъер как бегьичӀого, диналъул яцал. Жакъа чакарги бикьизе цӀа гӀедегӀулеб, гъуре, чи хвараб бакӀалде ине бегьун нилъеца какалда щиб гьабизе бугеб? Гьав имамасул тӀадкъалда тӀад дица нужеда жесаги гьарулеб буго. Дица цин мажгитал ракӀарун ретӀун гьандал, гьаздаги лъачӀого щибизе ракӀалулел мажгиталда жани ункъав букӀнилъ гӀодой кӀиневуна мадраса лъугӀарай ясал. Дунги къватӀив абуна, гьанив жанир ругелщинал руччабаца гьал ункъавго ясалъе АлхӀам-АтихӀату цӀалилан. Ункъо-щуго чӀужуялъе буана кӀиялъего плюс. ТӀокӀ руччабазе букӀичӀо. Лъабго ункъо цӀаличӀого лъутун ана. Доб дурак кколаха, доба дуниялалъ щвараб мехалъ хабалъ ккола. Гьаниса лъутун кир рочӀеле? Гъораса лъутуларо гъури. Нилъго нилъеда ваккараб меха. Нилъеца гьабулебги, толебги жо, нужеда гьабил абуна гьабичӀого нужеца. Гьабун батани гьабунил абурал руччаби рахъа тӀаде. Щуба мажгиталда бакъдабги, гьанибги, иццубги, эхеде абалда чи тун вуана, нуж рачӀинчӀо гури. Как бачӀунани цоги гӀамал къабуллъуларелъул. Исламалдаги куфриялдаги гьоркьоб бугеб жо как гурищ? Ас-салат гӀимадуддин, диналъул хӀуби буго как. Как тӀубачӀеб мех щиб букӀунеб, диналъул яцал? Гьеб къагӀидалда нилъеца кинабго жо гьабураб мехалъ, нилъер щиб букӀунеб? Гьанжеги гьеб районалъул, Дагъистаналъул муфти кӀудияс, гьединго районалъул имамас нилъее тӀадкъай гьабулев, нилъеца гьаб кӀиго моцӀалъ жаниб алхӀам батӀи цӀализе ккола, хунги рахъунги. Нилъ исламалде рачӀине ккола. Шагьадаталъул магӀнаги нилъее лъазе ккола. АлхӀамги АтихӀат бегьун нилъер какги бегьуларо. Нилъеца щиб гьабилеб? Гьеб жо нилъеца дунго хьвадунги, чи тунги дида тӀадкъай буго. Эхесан, жакъа ниж имамзаби. Щибаб лъагӀалила жан дица алхӀам АтихӀаталъул экзамен кьолеб буго. Дун гьанже цӀализе витӀулев моцӀалъ. Дица экзамен кьезе ккола. А нуж бищун кутакаб чагӀи. Гьале гьабсагӀат щибаб районалдаса цо-цо чи вуго, гӀури вуго имам вукӀана араб моцӀалъ Махачкалда, гьанже ХӀотода вуго имам вуго. Хадуса ирга диде щвезе бегьула. Дун ине бегьулев алхӀам АтихӀат цӀализе, дица алхӀам АтихӀат цӀалула 18-20 сон барав васе. Дун каки чуризе тӀамулеб мехалъ, гьале аскӀов ГӀалиги долги рукӀана Махачкалда, дица алхӀам АтихӀат цӀалуна 22 сон барав васе, дидаса 10, 20 сон гьитӀин чиясе. Нужер щиб бугин абс? Гьебищ бегьулареб жо? Гьеб жо тӀад нилъеца нилъер кӀвар кьезе кколеб буго хали. Щиб гьабилеб? Гьанже цоги балай. Цоги балай гьанже гъо магӀарухъ садакъа бикьиялда тӀасан дун халалъаниги дица бичӀчӀу рес гьечӀо нужего бакӀалда. Цо чӀужуялъ босичӀунани, нухтӀа йилълъине толечӀо цо гьачӀу. Тухлъани чӀвазехъин йиго, дуца щали босуларев. ЧӀвазехъин йиго гьагъадан. АхӀмад афандияс абулеб буго, гъол мединституталдаги, пединституталдаги, къуддиса сирругьу, гъуре гӀадамал инчӀо рукӀайла цо лъагӀалалъ, гъоз гӀарац босуларила. Нуца босуге хали магӀарухъ кьуру жо, нужеда бажарулеб батанани. Ва дица кьуна нуца босищ кколеб? Дица гӀаракъи кьуна нуца гьекъезе бугищ? Дица кьуращи нуца босе кколарогури. Гьеб жо бихьиназеги буго. Нужеца нижер росулъ, дир росулъ гьабулеб, бихьинаца гьабулеб тадбир нужеца хвезабулеб бохале. Нуж кида нуж мутӀигӀал руччабилъунги, Аллагьасул амрулда нахърилълъарал диналъул яцаллъунги рукӀин ругел? Техал ниж рукӀахъе. БитӀахъе ниж нуца хенезарулел руго. Нижехъ щибго ихтияр тунев нуца. ГьедигӀан цӀа ниж, гьан, тукадаги мисал, жакъа гьабал росу тукаби руго, мисал гьайс абулеб. Туканчияс гьаб гӀадамаца босулей гьечӀила абун, жеса хӀебдаса босарав жо садакъа кьун тӀасаги гьабун тӀокӀаб босуларо. Гьогъов чиясги гьоб чакарги сникерсги босизе гьечӀо, дун хӀажат вугищ? Жакъа росги рокъо гьечӀеб, лъималги гьечӀеб чӀужуялъе кутакаб рекӀел гъеб буго магӀарухъ общение, хабачӀабаралъи, кӀиго-лъабго къоялъ бухӀараб кванай жоги, рахӀаталда хвани щи гъолъи росулъ гӀадамал жи хутӀизегӀан. Гьелеб къагӀидалда гӀуцӀцӀун жо кида букӀине бугеб? Бицихъан ваца. Жакъа цоги балай, гьанже хвараб заманаялъ, гьав васияталъул гьитӀин махӀаз бицараб мех. Дун хвараб заманаялъ, дир чӀужу лъугьуна дир ракьал тӀал гьабизе. Жинди кколеб жо вас гӀенеккун чӀа, дир васал вуго. Гъой кикӀан цӀелейги. Гъолъи кколеб щиб? Аллагьас гъолда тӀад гьабун гьечӀелъул хали. Гъой гӀадай гӀенеккун чӀа, гъолъул ихтияр гуро гъолда тӀад. Гъо имсу, гъол лъималаца босила, инсул ирс, гъолъи кколеб жоги босун, гӀенеккун чӀа хали. Жи гьедила абун мажгиталде екерахъун, мун лъил чӀужу? Хвана дур рос. Дуе кколеб жо босун, гӀенеккун чӀа аржу бичӀчӀуларо. ШаригӀаталда тӀадаб гьечӀо нужеда. ГьечӀеб бакӀалда щай нуж кӀанцӀолей? Гьабизе тарав чи техалев гьабизе букӀине. Ва. Гьеле гьеб къагӀида гьедин бугоха. Дун валагьула, жидер ракь, жидер ракь абизе дур ракь киб бугеб? Мун чияр чӀухӀана, дуе кколеб жоги босана. Гъореле лъимал, васалги ясалги, ирсилаца гьабизе тӀалаб. Гьеле гьеб къагӀида буго. Гьанже регьен бертиналъул, гьагъаб къагӀида хвалда хурхараб. Цо жо абунани, гьагъаб жо гьабизе росалги риччаларо. Жакъа хӀарималги ккун, хвараб мехалъ цоги васият гьабулев. Дица мисалалъе, инчидари квехазул бакӀ буго, нижер хур буго доб. Неца хурал тӀалаб гьабулев вугищ? Я, хӀарималда бугеб хур, гӀалахалда бугеб хурал тӀалаб гьабулищ, ирсалъе кьолищ? Кьоларо гури. Гьобо ирсалъе кьолищ? Кьоларо. Якъупил гьобол абурищ ирсалъе кьезе бегьуларо. ХӀарималда бараб жо буго. Биххинахъе. Гъодинаб мисал гьайис абулеб, гъоб гӀаласул гьобо, гъолда релълъараб ирсалъе кьоларо. Ва нуца росги холев вуго, чӀужуги холев вуго, лъимал питнаялдаги тӀамун, гьудуба хӀарималда бараб бокьги, гьудуба чияда лъаларе гӀалахалда бугеб хурги ирсалъе кьун лъугьунаро. Милк бетӀеранчиги вахъунаро, нужго рухӀуге, нужго рухӀизе гьеб жо гьоркьоб бетӀер бегьуге. Гьелъул тӀалаб гьабуларо, вац. МегӀри къой хьвадур гьаб чакар баччула. Дун вихьараб мехалъ бахчула, къулатӀи къазабун. Аллагьас ва, нуж, ва, щагъу букӀунари, нуц бахчулелъулха. Дун вихьараб мехалъ дуве ккола, цо гьокъоде жан итлъуна, дица вихьичӀо халавула, гьадигӀан цӀадихъ рахчулел чай, хадус-хадус дур итлъине ав. ГьечӀищ гъеле гьедин? Кида нужеда абураб жо нуца гъорлъиги биччаларо. Гьанже цоги балай, нилъер росулъ букӀине буго май моцӀалда, нилъер гьаниб гьабулеб гъоб кидаго конкурсалда цадахъ СагӀид-афандиясул тӀехь буго гӀолохъабазе насихӀатилан абураб, гъолда тӀасан конкурс, бихьиналги руччабиги гьитӀинал кӀудиял, кӀиго этапги гьабун, 18-ялдаса 35 сон, 35 соналдаса 150 сон. ГӀумруялъ ругел гӀадамал гӀахьаллъизе рес бугеб, гъол школалда руго гъол суалал-жавабал, гъол тӀехьал тӀасан, гъоб жо лъарал чагӀазе кӀудиял шапакъатал руго. Гьеб жоялда тӀадги нилъ хӀалтӀизе бегьула, Жавдханов МухӀаммадихъ руго гъол суалал. 40 суал буго тӀехьал тӀасан, гъоб жо лъазабизе букӀине. Гьеле гьединаб жо буго, нилъеца Аллагьас хъван батани рагӀи кьола тӀаде рачӀарал гьалбадерие, нилъеца Рамазан моцӀалъ нилъ инаро цӀалдизе. Гьаб кӀиго моцӀи жаниб, алхӀам, аттахӀияту, щибай кигӀан кӀудияй чӀуй ятананиги, гьеб мехалъ, ГӀабдулла гьатӀина цин йихьани кӀудечӀо, гьатӀинасан байбихьу, гьанив гӀодов щвегӀан нилъеца алхӀам, аттахӀияту лъазазе. Гьеб мехалъ хӀалицин гьулай лъолей чӀуй гъой, ва дин бищу кӀудияс чӀвасан байбихьу, гьаласа гӀодоре нилъеца алхӀам, аттахӀияту лъазабизе. Гьеле гьеб жоялъеги нуж хӀадурун рукӀа. Гьеле гьеб жо буго, диналъул яцал, дир нужеда абизе бокьараб жо, кеб бегьулеб батани, дица малъар гьабизе бихьиналги, гьабуге зулмуги, берцинаб къагӀидалда рукӀа, хутӀараб метер.